Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wat thamarat wa basysyiris sabirin. Sadaqallahul azim. Nyang dimuliakan gurée geutanyoe beusama, Abu Chik Masjid, dan juga gurée-gurée ureuëng tuha bandum, gurée-gurée kaum bandum, gurée-gurée ureuëng tuha, dan istimewa juga kepada seluruh panitia pembangunan masjid yang mulia nyoe, yang alhamdulillah dengan kegigihan, dengan keikhlasan daripada para panitia dalam membangun rumoh Allah yang tercinta ini. Alhamdulillah, kadang-kadang perkembangan yang luar biasa. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan hidayah, taufik dan maunahnya kepada seluruh panitia untuk terus bersemangat dalam membangun tempat yang mulia ini. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, tanyoe bersyukur kepada Allah mantong diberi kesempatan untuk bisa hadir bak tempat yang paling mulia nyoe. Karena dipeugah dalam saboh hadis, "Al-masajidu buyutullahi fil ard." Masjid adalah rumoh Allah di muka bumi. "Tudhi'u li ahlis sama kama tudhi'un nujum li ahlil ardi." Masjid rumoh Allah di muka bumoe bercahaya nampak bagi penghuni langit, laksana cahaya bintang yang nampak bagi penghuni bumi. Demikianlah digambarkan oleh Rasulullah tentang keagungan masjid yang merupakan hana tempat lain yang paling mulia selain masjid. Maka nikmat Allah tergerak hati untuk bisa talangkah keunoe bak uroe nyoe, maka nyan merupakan karunia Allah yang paling luar biasa. Dan bahkan dipeugah dalam saboh hadis, yang hadisnya hadis sahih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. "Sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu." Na tujoh macam manusia, tujoh golongan manusia, uroe kiamat singoh berada di bawah perlindungan Allah. Mereka aman dari huru-hara mahsyar, huru-hara hari kiamat aman. Nah, hana jeuet keu merepotkan. Ureuëng laén dalam penderitaan, ureuëng nyan nyaman lagée duek dalam até, hana efek apa-apa terhadap huru-hara kiamat. Tujoh golongan manusia nyan nyang aman. Contoh tu, yang pertama dipeugah imamun adilun, pemimpin yang adil. Nyang keujeuet bék atrét bak pemimpin. Duek laju deungon nawaitu mampu melaksanakan keadilan. Ladôm dalam buku keuchik keu guru, ya. Nah, cuma meunyoe geupeugah, nyan memang imamun adilun, pemimpin yang adil, golongan pertama, singoh aman uroe kiamat. Teuma taturi peue aman peue hana, cara geuék ilée phon hinan jeuet takalon. Cara geuék, geupeugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Hikam, "Min alamatin najihi fin nihayah, ar-ruju'u ilallahi fil bidayah." Di antara tanda ureuëng gét bak akhé, dari awai kon gobnyan ka geumeutungkat ngon Allah, kembali kepada Allah dari awal. Dari awai hana tem meulanggar aturan Allah, nyan tanda óh akhé tipak. Meunyoe awai hana beutôi, óh akhé pih reudeuh. Taék peumimpin meusoe, nyan 'oh ujong pih ujong. Nah, ulôn jinoe hana teumpat geuthée saya, sabab soe meunyoe gob nyan hadis kuat, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Ureuëng soe, ureuëng pajoh soe, nyan sama-sama lôn neuraka. Ureuëng dalam pemilu negara saiba beureutoh barangkali jih, barangkapeue beureuti jih. Bahkan na gampông, yaitu na gampông boh seureutôh, misalkan seureutôh bujeue. Maka inan cukup hék. Watée dong di sampéng neuraka, kheun ureuëng nyang jok ka teureukah lé sabab ka peumupéng lom. Seuôt ureuëng pajoh kon meunan, droe nyang bi meunyoe hana kamoe hana meuiak cok. Ah, mangkun keumandan adalah bek lam dawa ni, syah na teumpat laén, dan nyoe meunyoe dengan. Kheun satu dua ka trok sigoe-sigoe. Nyang keujeuet ureuëng nyang sogok, teurimong sogok lam neuraka. Meunyoe beutôi deungon cara taék pun, cara taék bah, dan mampu tajalankan keadilan lagée aturan meunan teupeu, itu adalah golongan pertama yang aman dari huru-hara kiamat. Yang kedua, syabun nasya'a fi ibadatillah. Aneuk muda nyang rajin ibadah. Na muda. Asai gohlom 40 nyoe kira muda. Asai ka tamong usia balek sampai 40 nyan peugah muda. Nyan jeuet kira aneuk muda. Dah 40 padua. Ha, beda ngon tanyoe lam gampông, tanyoe lam gampông cok kurang tuha watée lheueh meukawen. Ha, nyan barô ureuëng tuha. Nyoe barô meukawen teutap aneuk miet lagée nyan. Nyan meunyoe tanyoe gampông, nyoe barô meukawen mungken nyan aneuk miet. Na ureuëng 37 ka umu barô meukawen. Nyan kalon watée jak edar undangan lé ureuëng chik, neulangkah rumoh bak uroe Rabu nyoe kawen aneuk miet. Deh keu kawen awak chik dan keu hana, nyan tanda nyoe barô kawen keu aneuk miet. Nyan bak adat geutanyoe. Ah, teuma bak, nyan bak adat geutanyoe masyarakat. Bak nyan lagée kitab geupeugah, hai gohlom 40 nyan, nyan ureuëng muda. Maka aneuk muda nyang rajin beribadah, nyan geupeugah teumasok keulompok aman dari huru-hara kiamat. Sabab meunyoe ureuëng tuha taat, malaikat ka geumaklum. Nyan kareuna ka tuha, nyan ka meuninggai, kayée maté, ka jeuet jak u jih. Ah, tapi meunyoe na aneuk muda nyang rajin beribadah, nyan luar biasa. Nyan ka akan jipon malaikat dan nyan lôn golongan nyang keudua nyang aman dari huru-hara kiamat. Maka jih diciptakan tanyoe dak jeuet deungon lôn 40 ka bèrèh. Lheueh 40 beuleubeh bèrèh lom. Ha, sabab geupeugah, sibeurang gasoe ka trok 40 tapi han mampu mengalahkan keujahatan nyan, keubaikan mantong han mampu peutandong keujahatan. Dalam arti mantong le maksiet ngon taat, umu ka ateueh 40. Falyatajahazu linnar, maka sia-sia mudah menuju neuraka Allah. Maka hana lé watèe nyoe ka ateueh 40. Ulôn nyoe masa corona, kalau bapak dong leubah nyoe. Ah, maka oleh karena nyan, beuteugohlong keulompok nyang göt, keulompok nyang aman dari huru-hara kiamat. Bèk lagèe ureueng ikot Nabi watèe buleuen puasa. Nabi puasa, bak umu 55. Hai umu 40 jeuet keu rasul. 13 thôn di Makkah jeuet keu rasul, 43, 53 thôn. Hijrah keu Madinah, thôn-thôn gohlom wajéb puasa. Tapi umu 54 gohlom wajéb. Itamong thôn keudua hijrah, barô treun ayat kutiba alaikumus siyam. Thôn keudua, berarti umu Nabi 55. Maka na ureueng geucok puasa watèe paih keu umu 55 Nabi, geukira ikot Nabi, Nabi puasa thôn ke-55. Nah, nyang lagèe nyan, mak nyoe di nan ulok-ulok pun, beda aman dari huru-hara kiamat, sampai ngon keutukreueh ka lam menderita. Maka nyan keuh dak jeuet lagèe ka meutuléh lam agama, ka hai ka peubuet, seusempurna mungken, bèk jiôh that ubah. Jamaah yang dimuliakan, keulompok nyang keulhèe, nyang aman dari huru-hara kiamat. Rajulun qalbuhu mu'allaqun muta'alliqun bil masjid. Sidroe-droe ureuëng nyang até geuh terikat ngon meuseujid, nyan nyang tapeugah. Karena meuseujid nyan teumpat paling mulia. Jadi, ureuëng nyang até geuh terikat deungon meuseujid untuk jak ibadah, nyan teumasok keulompok aman dari huru-hara kiamat. Yakhruju minhu hatta ya'uda ilaihi. Asai geuteubiet dari meuseujid, hana mangat até nyoe lom, meunyoe gohlom geugisa lom lam meuseujid. Maka hidup gobnyan dari masjid ke masjid. Lagée isyarat dalam surat Isra. Bak ayat nyang pertama, "Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nabi bak malam neumiet, malam neuék bak teumpat nyang tinggi, Nabi beurangkat dari masjid ke masjid, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Maka seseorang yang ingin menempuh kedudukan yang mulia, ingin menggapai tempat yang tinggi, tempat yang mulia, maka berangkatlah dari masjid ke masjid. Bék dari warong kupi nyoe ke warong kupi jih, jadi nyan hana mulia. Bahkan makin le tamupat, makin nyoe geutanyoe. Maka ureuëng makin le geupeugah hana paih, makin droe hana ié gob. Maka geutanyoe nyang udeb ingin menuju tempat yang mulia, berangkatlah dari masjid ke masjid. Dari masjid woe rumoh, habéh nyan beutinggai dalam meuseujid. Ureuëng nyang até geuhnyan terikat ngon meuseujid, nyan teumasok keulompok aman dari huru-hara kiamat. Nah, dari masjid ke masjid. Tapi terikat ngon meuseujid untuk ibadat. Nyang beutôi na cit terikat ngon meuseujid untuk tutup, karena WC rumoh hana paih, di geuhnyan habéh ngon meuseujid. Saja nyan cit kana dalam poh meuseujid, padahai dua-dua, nah, hana keudua WC, tapi otak tu siap tutup dalam meuseujid. Nyan kon keulompok aman. Nyang terikat até ngon meuseujid, terikat keu ibadat. Lagée ureuëng meuninggai malam Jumaat. Malam Jumaat meuninggai lam meuseujid. Di sampéng mimbar, bak droe imum, inan leubeh umu. Meucék-cék abah ureuëng göt that meuninggai malam Jumaat lam meuseujid. Dan tanyoe pakon meuninggai, bak nyang cuan peulin meuseujid. Rhot inong salah lôn. Jadi, meunyoe lagée nyan tidak hana göt. Sabab nyang göt, ureuëng nyang göt. Maté barangkapat jeuet, meuninggai barangkapat cara jeuet. Nah, hana meucéh malam Jumaat. Nabi kon malam Jumaat neuwoe bak Allah, uroe Senin, tapi karena beliau ureuëng nyang mulia, kapan pun meuninggai mulia. Jadi, nyang penting tanyoe beugöt. Bék lagée ureuëng meunikah uroe Jumaat, uroe göt. Teutatèe geutanyoe uroe Senin, Nabi Muhammad, thon nan thon Nabi nyan, geukundoe bak trép atuwoe teungku. Nyan nikah uroe göt. Óh geutanyoe nyoe neujaweueb beujujur, ureuëng sulet keu umat Nabi han that meunikah. Droeneuh kon peureulée nikah beusah, peureulée beujaweueb beujujur. Ka siap, siap. Seumayang suboh keunoe na, hana. Nah, bak geuneuk meusulet, hana keu umat Nabi. Jadi, hana. Watée geupeugah hana, tinggai, teungku cit nikah uroe Jumaat, uroe göt, ureuëng meudreu, pane göt. Maka oleh karena nyan, barô göt, atra nyang göt nyan iduek bak ureuëng nyang göt, barô göt. Nah, meunyoe iduek bak hana göt, göt beureuséta, teumasok dalam kubu bapak kubu, dah hai göt. Nah, jadi atra göt, göt iduek bak nyang nyoe, barô göt. Jamaah yang dimuliakan Allah, ya, ureuëng nyang até terikat ngon meuseujid, nyang keulompok aman dari huru-hara kiamat. Nyang keupeuet, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama ma anfaqat, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Ureuëng nyang geujok seudeukah, seudeukah gobnyan geutho bak ureuëng laén, seuhingga peue nyang ijok lé jaroe uneuen bék jiteupeue lé jaroe wie. Nyan keulompok ureuëng nyang aman dari huru-hara kiamat, ureuëng udeb meuseudeukah. Teuma bunoe cit ka lheueh geupeugah, meuseujid teumpat nyang paleng mulia. Teuntée ka meuseudeukah keu meuseujid kon leubeh utama. Ha, maka oleh karena nyan, ureuëng nyang meuseudeukah, seudeukah nyan geurahasiakan. Bék that kampanye, nyang ladôm geuba Indomie dua boh kotak. kitab, geubantu rumoh tudong nyang hana geu-upload, geuteupeue mata boh donya sakét goe kan. Ada ureueng jok péng miskin na cit, nyang beutôi geujok seudeukah padé sikhan pah. Nyang kalian tinggai, na jok umu padé droe. Nyang ureueng lagèe nyan ka umu ujong lhèe dua lima anak ulèe. Padahal ketahuilah, Allah nyoe hana deungoe. Peue nyang tasumbang bak jalan Allah mandum geutamong lam buku keubaikan. Dan buku nyang na bak malaikat hana trok geuneuk sampôh dan hana geuneuk. Keu lagèe buku nyoe geutanyoe keudè ka hana pat catatan lé. Buku malaikat hana tutong dah, hana trok sampôh-sampôh. Dan Allah hana deungoe, "Man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Ureueng nyang peubuet amalan walau sebesar sawi, sebesar atom, sebesar yang paling kecil sekalipun, bila ipeubuet lillah, Allah akan geukalon dan geubalah sesuai kebaikan yang dilakukan. Jadi, bèk cok-cok, nyang paloe na ureueng meuseudeukah keu meuseujid darurat. Meuseujid darurat, kan peugöt meuseujid lé gata nyang barô geuwakaf seng nyang 20 phôn, nah, tu seudeukah tamèh-tamèh saboh, dua-dua peuet, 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 peue nyang jeuet. Watèe ka ilham meuseujid meugaru tu ulèe nyang paki, mamana wakaf lôn ka ilham, ka susah geuh. Alèh meuke buku malaikat, ka gadôh, ka gadôh catatan nyoe, pane nyan, sagai tamong lam buku, bèk goe lé nyan. Tinggai prèh maté, tinggai geujok mandum. Man syarat untuk jeuet cok pahala prèh maté. Cuma beutanyong bak ureueng, "Droen peureulèe cok pahala laju, tapi syarat maté, ka geubèe lé maté, ka geupahala teuma nyang ka jeuet." Sabab di ureueng that-that nyoe galeh hana geubayeue lé Allah. Padahai dalam surah Al-Baqarah ayat 245, nyan jeulaih geupeugah nyan, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Ureueng nyang tem utang Allah deungon utang nyang göt, bèk utang meukurot. Utang Allah deungon utang nyang göt, arti jih meuseudeukah keu ikhlas. Ya, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Allah geubalah meulipat ganda. Jadi kadang-kadang jinoe rasa teugalakée seudeukah bak ureueng, geukira nyan göt that, hana geutu'oh mola di buku, macam program nyan ikheun. Pakon karena beudai kalon pahala seudeukah. Singoh meukai kalon, baru teujaga, baru peukira. Peukira kon paksa jameun, pak jih rong sapu watée geuseudeukah. Nyan, singoh kadang-kadang na teupeu na, masya Allah, göt that, ilmu cit bri. Na geuprat droe, na geuploh boh that, meunyoe hana boh iték, boh iték, boh woe bak Allah. Memang singoh meunyoe mantong nyan. Tapi meunyoe jinoe zaman cit program seudeukah, cit program peugantian dunia. Padahai salah satu kelebihan seudeukah, as-sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah sir, dan sedekah siri cit. Dan nyoe nyang muphom nikah siri. Arti sir kan ka hana jipulih gob. Arti sir na nikah sir, siri. Di nikah siri, nikah bèk jipulih gob, bèk jipulih rumoh pun. Nyan na sedekah siri, sedekah sir bèk jipulih gob cit. Sedekah sir itu dapat memadamkan murka Rabbi, murka Tuhan. Termasuk virus corona, meunyoe tadi jeuet lé sedekah. Arti jih, deungon le tameuseudeukah, murka Allah hana keunong geutanyoe, maka virus-virus nyang awai jih jeuet bahaya bisa geureubah lé Allah hana bahaya. Contoh masa Nabi Nuh. Nyoe peugah hana bahaya. Nyoe keunong bak udeb nyoe tamah gatai. Meunyoe ata nyang gohlom gatai jeuet keu gatai, nyoe keunong bak udeb lemah luya. Virus juga that bak ék. Tapi watée geureubah lé Allah, watée umat Nabi Nuh nyang jok ék lam buet Nabi Nuh, ban geumohon lé Nabi Nuh, "Ya Allah, nyoe hana keumah lé, nyoe lagée nyoe ék, ya Allah, nyoe hana lé, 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 tanyoe kita katanya." Ka geupeugah bak Allah, "Jangan nyoe urusan droe, ya Allah." Ka keuneuk-keuneuk Allah, watée geujak lé seupôt mata, neucabi dalam, bak salah timpeueng nyan, nyan, tamah lom. Ada kiban dalam seupôt. Puléh mata-mata sakét, tepi-tepi lah, ya. Ka keuneuk teudong bak geutanyoe, tanyoe nyoe pat puléh nyoe, hana, dan seupôt jih. Ka keuh baru kata lagée nyan. Aku buat cok lima boh plueng susu meunupuk keumah, nyan hareuga murah. Jadi ka keuh cok nyoe lé sama plueng saboh, ka nyan jijik plueng cèt laju kan. Jadi akhirnya kita peugah Allah, Allah mampu geurubah virus jadi ubat. Teuma nyan beuyakin, teuma walaupun meunan, Allah geupeugah segala sesuatu meunan sebab. Tanyoe tetap seulamat droe virus nyoe tateupeue sebab-sebab cit. Hana peugah hai pun dot-dot, tapi taduek. Maliah hai pun umat jaroe ngon ureueng hana meuliat, hindari segala meunan penelitian laén. Jadi peureulèe cit tateupeue sebab. Bèk lagèe ureueng ranté tanyoe geubeuet yatim. Beuet yatim trok bak mubil geumik beuet ék. Nyan beuet laju beuet meutujoh goe trok. Asai illa fi dhalalin mubin, miet beuet ék ranté. Nyan hana jai beuet. Teupakat goe beuet ranté nyang keu raja beuet ranté. Pakon, karena ka geupeugah sebab oleh Allah, nyoe ka idhôt deungon beuet. Doa-doa laju, nyoe meunan cit, walau tameudoa sebab tateupeue. Jadi, salah saboh untuk terhindar murka Allah, yaitu sedekah sie. Sedekah nyang dilakukan bèk teupeu lé gob, sedekah sie. Maka oleh karena nyan, neupeugah dalam surah Al-Munafiqun bak ayat ke-10, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin." Bersedekahlah sebahagian hartamu yang telah Kami berikan. Harta Allah nyang bri, jok sebahagian. Hana meucéh mandum. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Sigohlom maté. Karena meunyoe ka troh nyawöng bak gara-gara, hana fungsi lé. Jabatan ubé raya tu, teutap geutanyoe teuka teubujur kaku harta di ureueng nyoe. Maka geupeugah, keutika ka maté hana teumpat tajok seudeukah. Fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Wahai Tuhanku, seandainya hana kumaté ku bagaih, neutunda saat teuka dan jih bèk lé kumaté lôn neuk meuseudeukah, ya Allah. Jadi, óh ujong, pakon bak ayat nyan meutuléh seudeukah? Karena paléng banyak saat ulôn hana meuseudeukah, karena hari-hari nyang ka dekat cit untuk dibagi-bagi lé ahli waréh. Nyang ka geupajoh untuk timbon WC, nyang ka geupajoh, putra. Nyang ka tanggong untuk pruet, lalu nyang tambah keudroe putra. Maka ureueng nyang paléng hana pikiran, ureueng nyang hari-hari dok hareukat keu gob tuwoe keudroe. Takalon rumoh geupeuluah laju-laju, peuluah laju-laju likot, bangga geucerita. Kalau sambông rumoh 20 kali sikureueng deuh, kan? Bangga geucerita. Padahai dari lagèe rumoh bak simpang Cek Girek, ijak beko ilok, prum, prum, nyang ka ijak ilèe, nyang mampu peugah, kan? Ha, kan kiban makna. Contoh keu tanyoe, singoh meuhanjeuet ibu ibu. Itanyoe hinan muda, bak tahareukat, tanyoe cara cedol. Beungoh tajak seupôt tawoe kadang-kadang malam-malam hana meuri, leuho hana upah. Kulét rueng deungon sidang bèk upah, kadang hana upah bèk jahi. Tapi karena hana teuingat lôn bukan titéh keudroe, maka jeuet keu ureueng paléng rugoe. Maka bak akhé peue ureueng meukeun, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Neutunda laju ajal lôn, ya Allah, lôn meuseudeukah harta lôn. Karena deungon hana lé mupake dan sebagainya. Maka nyoe kon lôn peugah nyoe jih, karena seuhubungan lôn ada meusijit di atas muda laén. Meunyoe tabantu-bantu di buleuen meuseudeukah leubeh teupeu lôn rasa leubeh-leubeh. Nah, berarti kirém amplop di nyoe, nyoe, nyoe kon meulé di dalam dompet. Keuneuk jok, tapi toh nyang ka göt luyak nyan tajok. Nah, tapi nyang kira-kira pikiran nyan keuneuk jok nyoe, dua bulan ni, keuneuk jok nyoe, dong tu. Toh tajok, alah tunda lé dah. Nah, ureueng nyan keuneuk meuseudeukah preh Ramadan, awak lhèe bulan. Nyan bri kok pada preh Ramadan, 700 kali. Bèk tajak keumalie kali lé Allah. Seulagi na watèe, jok baju lam umu trôh Ramadan. Nyan maté dua bulan, kurang bulan. Masa nyoe deungon corona, maka tameulakèe bak Allah, beujiôh peunyakét-peunyakét nyan. Dan udép nyoe kadang-kadang hana harmoni lé, ureueng rumpok ureueng nyoe-nyoe kon bak umat jaroe kan. Nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Maka tameulakèe bak Allah, doa serta usaha semaksimal mungkin. Allah beucepat geubri beurlalu peunyakét nyan, bék tadeungoe rasa lé tanyoe bansa Aceh dan umumnya seluruh kaum muslimin. Dan jeuet-jeuet seumayang dan doa bak Allah. Ya Allah, bala nyan nyang ka peutrön keu kafé, beuseb keu kafé, ya Allah. Kamoe umat Islam walau lam maksiet, kamoe mengakui keutuhanan Droe, ya Allah. Dan cit bék neuhuköm kamoe deungon bala nyang geubri keu kafé laknatillah nyan. Masalah Israel geukirém laju beucai corona gini, ya Allah. Meunan lam lakée prang Palestina, negara na pre-pre. Cina pun na neujok-jok dia masalah. Tapi kamoe umat Islam, walau kamoe maksiet, kamoe mengakui keutuhanan Droe, ya Allah. Lheueh seumayang nyoe lakée sigoe teupông masa Aceh. Apalagi jinoe doa kumpul-kumpul sebagian daerah dilarang. Nyoe droe tujuh cit. Maka oleh karena nyan, hana mungkin meungumbah arah. Di samping nyan, kamoe seudeukah adalah saboh jalan untuk padamnya murka Tuhan. Nyan mantong memiliki nyoe masjid deungon buku bantuan, neusiseh, dan nyang untuk droe bersama. Pajan-pajan dipanggil oleh Allah, tanyoe ka na bangkai. Nyang keungon titih di alam barzakh. Oh, taeu jrat, jinoe meuri yo. Nah, taeu jrat, ateueh yo. Itu lam gambar. Yo, ateueh yo. Batée dua nyoe. Dan nyoe tinggai di samping jrat. Samping umu dayah nyoe. Lôn ngieng ureueng nyang ka lheueh peunah hana beudôh lé, dan hana cara piléh teumpat laén. Meunyoe tatinggai lam gampông hana aman, di mita gampông laén. Taduek bak rumoh hana teuntram, tamita rumoh sewa laén. Oh, taduek lam jrat hana aman, hana cara tamita jrat laén. Nyan ka lheueh gadôh. Dan deh pernah ureueng droe-droe ka geupeugah ka geupidik lé ka leupah. Ada tanyong ho, bak mita jrat laén, hana aman. Hana rupa lam ureueng lagèe nyan. Aman hana aman nyang laén. Maka persiapkan diri di dalam tanyoe menuju tempat tersebut dan tanyoe pasti, ya, pasti akan puasa, ya. Semua kita akan mengalami nasib lagèe ureueng awai itu. Ureueng awai buhôt-buhôt tumang kaya-kaya itu, tapi ujong tinggai na. Maka mari kita berinfak di jalan Allah. Semoga harta yang tamiliki na nyang tapakai sebahagian dari karunia oleh Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, nyoe buleuen Ramadhan nikeue, mari tanyoe bersihkan diri geutanyoe, bersihkan harta geutanyoe. Semoga tasambot buleuen Ramadhan segala bidang dalam keadaan suci dan bersih. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, maka gurèe-gurèe lôn, tulông simak rukun-rukun khutubah nyang lôn baca, Bapak nyang kureueng sama-sama dan sempurnakan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بدننا ومكاننا وجسدنا هذا خاصة، ومن بلدان وأمكنة المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا Aceh beu.